Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Bael Loco i dziś będziemy omawiać sobie jakże wspaniałą, niebanalną grę z serii The Dark Pictures, a będzie nią House of Ashes. Jak wielu z was wie, chodzi to seria sugestywnych, samodzielnych gier z gatunku horror, utrzymywanych w filmowym klimacie, połączonych z niesamowitą historią i unikalnymi opcjami trybu dla wielu graczy. Projekt został opracowany przez studio Supermassive Games, a jego wydaniem zajęła się firma Bandai Namco Entertainment. Każda gra, która została zainspirowana zarówno prawdziwymi wydarzeniami, faktami czy legendami, posiada zupełnie nową historię, miejsce akcji i nowe postaci. Każda nowa część zapewni doświadczenie w klimacie filmowego horroru, zarówno w trybie dla jednego gracza, jak i w trybie rozgrywki wieloosobowej. Co to oznacza dla nas? Że możemy zagrać sobie z przyjaciółmi online i przeżyć niesamowitą przygodę i niezapomniane chwile. Także w zaciszu domowym, gdzie na zmianę z przyjaciółmi, a może być 5 graczy, grać sobie w trybie offline i zamieniać się to rusz jeden, to rusz drugi kontrolerem. Trzecia część The Dark Pictures antologii House of Ashes opowiada nam historię o amerykańskich żołnierzach, którzy obudzili pradawne zło w starożytnych podziemiach na Bliskim Wschodzie. Występują oczywiście znani aktorzy, w tym m.in. tym razem Ashley Tisdale, jeśli dobrze wymawiam jego nazwisko. Słuchajcie tego, pod koniec wojny w Iraku żołnierze, którzy zostali wysłani właśnie z misją specjalną, a dokładnie w poszukiwaniu broni masowego rażenia, natrafili na coś, czego nigdy by się nie spodziewali. Zasypaną sumeryjską świątynię z gniazdem starożytnych stworzeń z tej ziemi. Ależ klimat, po prostu idealny temat dla mnie. Mam na myśli Sumerów, oczywiście biorąc poprawkę, że wszystko to propozycja czyjaś, jak to ja zwykłem mawiać, czego sam nie udowodnię, to reszta to wiara, czyli niesprawdzona historia. Uwielbiam tajemnice i wielkie niewiadome tego świata, a ta gra na pewno nam tego typu emocji dostarczy. Wspomniane siły specjalne, jeśli pragną przetrwać noc pod powierzchnią ziemi, będą zmuszone połączyć siły ze swoimi śmiertelnymi wrogami. Warto wspomnieć, że seria rozpoczęła się od jakże świetnej części z 29 sierpnia 2019 roku Man of Madden, a kolejna odsłona pod tytułem Little Hope miała premierę 30 października 2020 roku. W obu częściach mieliśmy okazję zobaczyć bardziej rozpoznawalnych aktorów kina amerykańskiego i w Little Hope w jednej z postaci wcielił się Will Porter, znany z filmu Labirynt czy z Netflixowego Bandersnatch. Jak to nas już twórcy przyzwyczaili, w nasze ręce oddanych zostanie 5 właśnie bohaterów, którzy przemierzają różnorodne lokacje, rozwiązując zagadki środowiskowe, stawiają czoła rozmaitym wyzwaniom. Od zręcznościowych, aż po starcia i ucieczkę przed wrogami. To jak potoczą się ich losy, a także to, którzy bohaterowie przeżyją, bądź w jaki sposób i kiedy umrą, zależy od naszych poczynań oraz dokonywanych przez nas wyborów. Wyglądu oraz głosów poszczególnym postaciom udzielił w odcinku trzeciej części wspomniany na samym początku Ashley Tisdale. Pamiętajmy, że będzie to gra filmowa, której więcej oglądamy, a granie zazwyczaj polega na scenkach Quick Time Event. Mi to osobiście pasuje, czuję się wtedy jak na dobrym filmie. Niekoniecznie muszę biegać po korytarzach i uciekać, podskakiwać co chwilę. Tego typu rozrywka będzie idealna na jesienne noce. Jak już wiemy, gra zadebiutuje jeszcze w tym roku. Planowana data premiery to oktober 22 2021 roku. Podsumowując, jakie plusy gry z mojego wyłącznie punktu widzenia, jak wiemy, każdy ma swój, zaznaczam. Przepiękna grafika, ciekawy wątek fabularny, osadzony w klimatycznym miejscu, poruszający temat starożytnych Sumerów, wspaniała przygoda online z drugą osobą lub na wieczornej imprezie w większym gronie na żywo, trzymająca w napięciu zagadka. Minusy? Jest to gra typu Quick Time Event, więc więcej będzie oglądania niż grania, ale dla mnie to żaden minus. Potraktuję to jak świetną
kino i tyle. I dla mnie na tę chwilę żadnych minusów. Oczywiście gra zweryfikuje, wtedy będziemy oceniać po przegranych kilku godzinach. Warto wspomnieć, że gra nie będzie spolszczona, przynajmniej takie informacje są na Steamie. Nie wspomniałem o wymaganiach sprzętowych. Wystarczy procesor Intel Core i5 8400 lub AMD Ryzen 5600 i 8 GB RAM plus karta graficzna GeForce TX 1070 8 GB AMD Radeon RX Vega również 8 GB. Ja mam RTX 2080 i 7 procesor, także polecę na maksymalnych detalach. Dziękuję wszystkim za uwagę, życzę wszystkim wspaniałych emocji, wspaniałej energii na resztę dnia, dobrego treningu. Czekamy na grę, ogramy, zrobimy filmiki. Zapraszam na mój kanał Baila Loco. Tam możecie znaleźć też coś może dla siebie. Horrorek Little Nightmares lub jak ktoś lubi gry, strategię czasu rzeczywistego, Trzy Królestwa, Total War i inne smaczki. Dziękuję pięknie. Do zobaczenia. Morphine's kicked in.